olemekezeka okondedwa omvera nonse pano ndi pa Nyasa VoiceBox pamene timafuna kuti inu anyaka a Malawi muzikhala ndi mpata onena zakukhosi pa nkhani zokhudzana ndi ndale kayendetsedwe bwino ka dziko komanso kutsatidwa bwino kwa malamulo. Ife pano tilibe mbali kaya ndi chipani cha MCP kaya ndi DPP kaya makonda UTM kaya makonda mtsogoleri wanji. Ife tili pano kukupatsani mpata olankhula zakukhosi kaya ndi kuchemerera atsogoleri anu ndi zimene ife tinabwerera pano. Ndiye pano tili ndi mkulu wina amene akuyamikira ntchito za olemekezeka wachiwiri kwa mtsogoleri dziko lino a Vice President Dr. Saulos Klaus Chilima omwenso ndi mkulu wa chipani cha UTM. Iwo mkulu amene mukunena kwake akunena kuti achilima titangane onse owatsatira president kapena kuti all the vice presidents in the history of Malawi. Saulos Klaus Chilima is the only impactful vice president whose ideas have the potential to transform this country. So let us stick together as we listen to this gentleman and his reasons behind his support for Dr. Saulos Klaus Chilima. And as always, we ask you to stick to the end so that you can be part of the conversation in either agreeing or disagreeing on whether Saulos Chilima deserves a chance to become president of the Republic of Malawi, given the fact that he has served 2 full terms as vice president of the republic. So let us stick together to listen to this gentleman's reasons and then contribute to the conversation in the comment section below. If you're new here, please consider subscribing so you don't miss any future updates. Arwala mkulangula bwino kwambiri. Just to add sort to injury. Mundu kakala kwa pena wake mkazafika pasaizi yoti tikufuna mtsogoleri. You forget your own political party and look at something that is for the common good. So kuti inunogande amene mkungofuna Chilima hai. Any person who has eyes can see what this guy is capable of doing. Musana fike kunkhani ya chani yoti yadzisango munene kuti the first chinthu chimene tinaona mpandale za MCP ndi Chilima were the charges that went to court. If you remember very well, oyamba kupita anali ya MCP anapitisa charge ya copy and paste yakale. Yoti ya baba chipene chikufunika njoti tipange recount. But Chilima knew kuti recounting it won't help because one amene akusunga ma boxes ama ovoteraja si opposition here. Maki kumene akukhala samakhala opposition. Anything can happen. Chilima never went ndi charge ya recount. He went to court ndi charge yakuti kuna banali my irregularities. He made that work very simple just to prove to court that there was this irregularity. There was this irregularity. But the case was won. Secondly, mtati muone, by then Chilima was already the vice president. Anali ni bodyguard at that particular time. Anali kale ndi masaireni akulira. But he accepted dukatenga mundu woti anali ni bodyguard mmozi. Ni mabouncer. Sogora iwe opanda chilichonse opanda bodyguard. Ukhale kusogoro ine ndikhale kumbuyo kwako. Ngakhale ndi bodyguard ndi asilikali. Ngakhale ndili ndi power yoti pamene ndakhala asilikali akundizungulira. Komabe for the sake of the nation, muime inuyo. Maona? And as you have rightly put it, anthu aja Chilima atafika mboma mwecha. First year, they worked together. What were the results? It was the only year pamene Malawi munomo anthu anagulapo fertilizer wa 4,495. From the day Chilima anamchosa, fertilizer prices have been skyrocketing. Mpaka leo. And from the day anamchosa Chilima, fika lero, pwachitika masikando angati. So, zinthu zina kuzozitengera pandale kuti chifukwa choti kuforamu mwampanga kundemu. Pa condemnation ndundu pawiri, pa condemnation yongoti munthuyo asaone alibe ntchito atani amene aja ni ma condemnation opanda ntchito. But somebody has to speak with facts. Ngati niyo arwala mukhala pa nyumba anthu akudi asimadere. Mukangochoka anthu ambagona ndinja. Ngakhale munene kuti siye uja, but people have eyes, they can see. Mona? Now, zafika nthawi ija yoti isopano apapa zinthu zikuvuta. What did the World Bank say? Ananena kuti inuyo chimene chikufunika. Ma mega farms. And those mega farms were the brainchild, the very same guy you coached him.
and in fact amene akumanena kuti yaya amene uja alibe ntchito kaya atani anene chinthu chimodzi chimene anthu Malawi muno angachikumbukire chimene MCP inanena pa kampeni kuti ichi chananena Mfundo achinene lero. You see kuti zinthu zonse zimene zinakopa anthu kuti akavote si za MCP. They had a very useless Mfundo ina yake yoti they will build hospitals every 4 kilometers. Maona? I don't know how they were going to build hospitals every 4 kilometers. Suppose the 4 kilometers you tell Mnyika, where are you going to build a hospital? So it's better kungonena kuti in terms of politics, munthu ameneyo ayi. In terms of politics, yoti ine ndine wachipani chakuti, munthu ameneyo ayi. But when you are going to sit down ndi kuona mafacts, straight away you will see kuti munthu ameneyo he is capable muzambiri. And now I go back to nthawi ya DPP. Munthu anali kuyatero. In fact, even ari kuyatero. Company was a very big company. A very big brand. Others can say what they can say. But the truth is, he showed his potential ari kuyatero. Even when he was at Southern Borders. Because I started knowing him when he was at Southern Borders. So no, this person and the Mundoti, he has been, he is a person who can think and can implement. So now ku DPP, mene mwana nera arwara, atangorowa mboma, atangoyamba kuswa chipangano, apita aja, nkuma mpanga side line, the same way IMCP yakupangira baba, zinthu basi. Munthu umene amamuopa kuti akaka akuziziwa siti kukhala bwino atangomuchosa ndizija sopano zimene zimachitika kuti basi uyu akulowera uku mara zambirimbiri sopano magulisa Malawi Savings Bank zambirimbiri zimene maganiza. So those are the key areas oti mukhoza kuona kuti at least ngati arwara mukusapota mukuti Chilima is a good leader simukunama. Let's look from afar. Let's not just condemn one kuti mwina ndifunse funso limodzi. So far mutatenga ma vice president onse amene akhala kumbuyo. But vice president amene munganene kuti anali ndi impact Malawi more than Chilima. You see kuti no. That is why even porowa mboma mjamo, even panopa zinthu zikamaka kuti sizikuyenda bwino. Amanena be kuti chakwera ndi Chilima. Reason ndiyo they expecting something from Chilima. Maona? Pamene kuzimachitika kale zimachitika kumbuyoko ndizoti kaya kwaphulika field yokuskando, the vice president was never mentioned. Kaya kwaphulika chani, kwaphulika machani awa makashi geti, the vice president was never mentioned because they expected nothing from the vice president. But from Chilima, a lot of people are expecting something. Unfortunately, the constitution does not give him powers kuti perform. People just see him mena mapangira campaign, but they don't know what the constitution says. He is always mngwapa mwa muntu. And when he ari mngwapa mwa muntu akanena kuti aiwesu kugwira chitu, that is the end. But people are still expecting something from him. He is the only vice president Malawi have been expecting something from. Even the day akungonena popo kuti Chilima cha vice president. Alankhula lero. Muona even mmachani muonesera mpiramu kumalipiriza mumvera speech ya Chilima. The guy kunena chilungamo whether he will win president or not, koma the truth is that guy is good. Koma ukazitengera kuchipani kuti ndine wa DPP ndine wachani and you don't think rational, uziona kuti ine chifukwa choti ndi wa UTM chifukwa choti ndi wachani zimene ena afe sitikhala nazo timanena kuti bingo amaganiza bwino though tinali wa DPP. Maona ndimanenaso kuti mdala uja John Tembo ngakhale anali wankhanza kwambiri koma kanakhala kuti anakampasapo kanthawi mwina mwakala mule Malawi 2 years only akanapangapo zinthu chifukwa choti we knew kuti despite kantima kenako kausiru kamene anali nako na daraja komabe he had the experience to run the affairs of the state. Panopa sindinganene kuti ku MCP
panopa munthu wanzeru ndi wakuti ndikozo kumuyika mwina wake mmavuto so pano sindinganene komabe ife tikakhala kola ndi MCP kandi kuti kutifunsa kuti mukuona bwanji tikozo kumawuza kuti koma wakuti uchi yes koma wakuti uchi yes koma vuto la kwanuko tikangochura kuti koma wakuti nokha muyamba ndale zocherana vuto lake ndimene. That is what is happening. So no umumu umene analowera umu mboma ili la tonse ili roti tonse anayamba bwino kwambiri. And you remember, I remember that guy, that day, kukaronga kunachitika ngozi, mlatho napita, he went there, and by tomorrow, 10 o'clock, the bridge was ready. Chifukwa chake ndi chani? People, they feared, kuti amwene uzafika nthawi yakuti, ngati tinakonza apa zitivuta. You see? So, and if you remember him, DPP Momo, he was the first person to say, Madaika, amene mukupanga ukurowa shira, yeah, awa wasathandiza ya. And he became very unpopular. But what happened to those dikes? Even not in DPP, he went to Sochi kujakuauza and Rutia himself, please, umuya. Mom DPP, people had to send Ramba, Dokateka injunction, and vote. What happened? So, some of these things, kumavomera, it does not mean kuti akanena kuti muntu uja ndi wazeru, ndiye kuti a state president achoka ku state house. Yeah. Akhala komweko amaliza zaka zawo. But the truth is kumangonena kuti munthu amene iyi pena pake kumavomera. This is what our pride. The guy has been very humble. Kuma people have changed that humbleness to mean kuti munthu ndozikonda ndowachani koma munthu wozikonda angasiye iyeyo ali kale kufupi ndi state house arolera munthu kamutenga kumuzi kuti iwe ndiye ukhale kusogolo kwake. What type of humility do you want in Malawi? That was first class humility. Eh? First class humility, the manage. So, all in all, I second you, Mr. Rwara. That guy is good. Another fact in the minimum up Rwara, yoti muntu, he just started a party. Within months, party Jai was able to get 1 million. Yeah, he got 1 million votes. So no mutenge mundu wina aliyeze Malawi munomo ana nkumu ayambe chipani atenge 1 million votes. Ampinga jira naye ambapo ndi ndala anapangapo 1 million votes. You see good year. Meaning that guy has something chimene chikuchitika. Even panopa mundu oti mwina mwake mwamuyendeza kukoti mwamutani, let him stand there name by name, mutenge maina ukauka mwaike pajapo Malawi mu vote zina mona rimene lijatenga mavota ambiri chifukwa ena akuwina chifukwa choti akubisa ila kuchipani mukavotera chipamene pali simbo yakuti koma otherwise name by name amwene kuika paja that brand ndiyoti ili kutali. That is a fact. That is a fact. And chipani chilichonse chimene chili maoka wajoina nacho chimakhala busy ndi iyeyo. Why? Zimenezo pamafunika kumazifusa. That does not mean kuti amene sakufuna kuvotera Chilima akavotere Chilima. But those are facts, undeniable facts. Voting mundu ayeza kuzoka votera amene waona. Malingana ndi mmene yakuliziwira ziko ndi mmene yakuganizira. Ndi mmene akumaonera mundu kuti uyu ndi wanzeru or ayi. It's up to him. But that is the truth, Mr. Rwara, you are very correct.